kui mul läheb asi katki, siis ma hakkan ise jooksma mööda garantiiteenindusi. Ja see on see, mis mind kohutavalt häirib selle Eesti asja juures. Siis sa pead võitlema. Sa pead võitlema selle asjaga, mida sul on vaja ei ole, mis on katki. Parimal juhul saad sa raha tagasi. Üldiselt üritatakse seda parandada mõttetu arv kordi. Ja kes on seda läbi elanud, siis teavad, millest ma räägin. See on väga ja väga ebameeldiv, kohutavalt aega nõudev, pluss sul pole seda seadet ja sa ei saa uut osta, sest sul ei anta raha tagasi ja sul see vana on paranduses. Ja see võib kesta kuid ja kuid see asi. Aga mitte Amazonis. Ei tööta, läheb garantii korras tagasi, saad raha tagasi või saad uue toote. Tere kõigile, Marko siinpool. Ja täna ma räägin kauba tagastamisest Amazoni. Ja ega siin pikki juttu ei ole, võtame asja lihtsalt kokku. See on väga kiire. 30 päeva saan ma seda asja kasutada. Ja kui ma leian, et see mulle ei sobi, ma saadan ta tagasi. Eestis on see 14, pluss seal on igasugused tingimused, mis on iga kaupleja ise välja mõelnud. Kas on siis õigus saata või ei ole õigust saata seda tagasi nii-öelda, et võtame vastu või võta, et seal on palju ja palju küsimusi ja võitlus hakkab kohe pihta niipea, kui hakkad tagasi saatma. Ja siis, kui see asi läheb sul garantii ajal nii-öelda katki, midagi juhtub, vajab remonti, siis hakkab see jama pihta. Sa jooksed mööda remonditöökodasid, okei, saad anda ka sinna poodi ja siis sealt ringiga tuleb sinna remonditöökotta ja siis tagasi ja nii edasi. Ja kui see läheb uuesti katki, siis on õigus veel parandada ja kui lõpuks hästi läheb, ehk saad raha tagasi või uue toote. Mida sa võib-olla enam ei taha, kuna see on kehva toode, aga sulle antakse ikka samasugune uus siis. Ja hakkab uuesti otsast pihta see purunemine, mis on väga kurb. Vist sai ka raha tagasi, ma ei mäleta, mis tingimustel, aga see selleks. Aga Amazon ei ole midagi võrreldavat. See on nagu võrdleks kosmoselaeva Käbiga ja Käbi on Eesti. Võib-olla totter võrdlus, aga sama totter on see, kuidas ei võeta Eestis kaupa tagasi. Kes on võib-olla mu varasemaid videosid näinud, siis võitlesin siin kohvimasinaga. On-off ja kohvimasin, kuidas saata e-poodi on-offis kohvimasin tagasi, mis mulle ei sobi. See oli nädalate pikkune protsess. Praegu on see masin võetud lahti selle pärast, et see läheb tagasi on-offi. Ja seda on kasutatud enne umbes tund aega ja proovitud, kas ta teeb piimavahtu, mis oleks sellise masini nagu eesmärk. Aga ta kahjuks seda ei tee ja siis enne, kui ta taga ei saata, ma teen sellest video, mida see masin teeb ja mida ta ei tee ja siis läheb ta uuesti pakki, ehk teda on kokku kasutatud võib-olla 2 tundi. Ta on uus masin ja viime ta kauplusesse tagasi. Ja kokku isegi rohkem arvestades, et on lõpuks üritasid seda masinat veel hiljem mulle tagasi saata. Nii et jah, et ma arvan, üks kuu kulus ära ja tohutult närvirakke ja täiesti kasutut sehkendamist. Tohutult kasutut sehkendamist. Aga mitte alati ei lähe see niimoodi. Ja eriti hull on asi siis, kui midagi läheb katki, siis sa hakkad jooksma Eestis mööda garantiiteenindust. Ja jooksed ja see jooks ei lõppe lihtsalt. Ükskõik, kas ta nüüd on siis defektne või mitte, et te saate täiskompleksse masina tagasi, te saate selle uuesti müüki panna, tal ei ole mitte midagi viga meie poolt tehtud. Aga siis peab rääkima tegelikult kauplusega, sellepärast, et mina olen tehniline... Ma saan aru, jaa. Siis selles mõttes, et konkreetselt see on juba kaupluse otsus, mis nad selle masinaga edasi teevad. Selles, et meie kontrollime ta igal juhul üle, kui nad meile selle saadavad ja anname tehnilise hinnangu, kas masin on korras või mitte ja kas ta vastab tehase parameetritele. Täpselt. Selles osas peab poega edasi rääkima, kahjuks, et see on meie käeotsust väljas, et sellega peab kauplus tegelema ja nende otsusena, kas nad võtavad selle tagasi vahetavad ringi või mis nad teevad sellega. Sa võid seal kuude viisi, hoib see asi sul paranduses olla, saad tagasi, läheb uuesti katki ja neil on õigus siis Eesti tingimustes vist 3 korda seda parandada, enne kui sul on õigus siis saada uus asi.
või vist ka raha tagasi äkki, kui väga õnnestub. Üldjuhul niipea, kui sa oled selle asja omale saanud või e-poest tellisid ja see 14 päeva on möödas, no siis on põhimõtteliselt surm. Sured selle asja otsa, see on sinu oma, sa ei saa seda mitte kuhugi saata, isegi kui ta katki on, nad remondivad ja üritavad ja väidavad, et see ei ole ikka sinu viga, et see on sinu viga ja nemad ei ole süüdi ja nii edasi, et see on nii kurb ja seetõttu ma üritan Eestist väga vähe asju tellida. Tõesti neid, mille saatmine on välismaalt väga kallis, et see ei tasu lihtsalt ära. See selleks, aga Amazon ei ole midagi võrreldavat. Sa saad selle asja saata tagasi. Näiteks täna ma tegin reklamatsiooni, et mu kell ei tööta. Seesama kell, TicWatch Pro, mida te olete siis, ma olen vist 2 videot sellest teinud, kui ma ta ostsin ja kui ma olen ta 1 kuu või 2 kasutanud. Ja nüüd on ta kasutuses olnud mul peaaegu aasta. Ma tellisin ta 5. veebruaril tellisin, kätte sain natukene hiljem, nii et 11 pluss kuud on möödas. Ja selleks, et ma saaksin selle kella tagasi saata ja 100% raha tagasi, kulus mul umbes minut või 2. Ma istusin arvuti taha, kirjutasin, et selline lugu, kell ei tööta täielikult, ta tegelikult töötab, kella näitab, näeb normaalne välja, aga ei ühenda mobiiltelefoniga ja sellised ei teata enam teavitusi ühesõnaga ja ma ei saa kõnesid, mille pärast mul seda kella vaja ongi. Ja teadsin probleemist, läks sisuliselt mõned minutid ja mulle teatati, et ma saan 100% raha tagasi, pluss hiljem ma saan tagasi ka veel saatekulu. Nii et ma ei ole saanud mitte mingisugust kahju. Ilmselt ma oleks saanud 6 kella, kui oleks võimalik olnud, aga kuna see ei ole hetkel müügil, siis saan ma 100% raha tagasi. Kui ma oleks üritanud Eestis saada 100% raha tagasi, näiteks, ma ei tea, 5 minuti jooksul või kas või päeva jooksul, et ma lähen kohale ja näitan, et kell ei tööta, siis ma oleks läinud ilma pikema jututa garantiisse, ma oleks kellast ilma jäänud, nädal, 2, võib-olla varuosasid ei ole, võib-olla kuu, sest seda kella, kui mina ostsin seda Eestis müüdud, pool aastat hiljem hakkas Klikk seda müüma, mingi aeg ma tean, et nad olid neil müügil, seal, ma ei tea, kui kaua vist enam ei olegi, et kas siis Eestis saad sa seda garantiid või ei saa, ma ei tea, võib-olla ma oleksin mitu kuud ilma kellata ja ilma rahata, mis on täiesti nonsens minu meelest. Aga mitte Amazonis. Mul on õigus nüüd see kell käe pealt maha võtta, panen ta pakki, saadan teele, kui see on neile jõudnud, tehakse mulle 100% raha tagastus ja ka transpordikulu tagastus. Kõik tehtud ja ma saan teile uue valida. Nii palju siis Amazoni tagastusest ja ma ei tahagi siin rohkem midagi sõna võtta, sest Eestis see asja tagasi andmine on kohutav. Kohutavalt raske ja ebameeldiv protsess. Ja seda on väga kurb ja ebameeldiv öelda, aga nii kaua, kuni Eestis ei parane see kaupade tagastusõigus, nii kaua mina Eestist osta ei taha asju. Jah, on kauplusi, kus see toimib ja mis seetõttu ka ilmselt müüvad paremini, sest neil on ka lihtsam tagasi anda asju, aga tundub, et need on siiski vähemuses. Nii et mis siis ikka, head shoppamist ja head asjade tagastamist. Kõike head teile ja järgmise videoni.